والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد المبعوث إلى الناس كافة، معلما لهم وداعيا لهم بإذن الله إلى صراطه المستقيم. أما بعد، أيها الحاضرون والحاضرات من المسلمين والمسلمات، أحييكم جميعا بتحية أهل الجنة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rɩla d na n sɩnga pipi ne wẽnd yoorɛ n bao barka ne Wẽnnaam yoorã, la d pẽg Wẽnde tɩ yẽ la naanda, yẽ la saoola, yẽ me leb n yaa goonda, tɩ d pẽgdɛ pẽgr fãa gilli, la leb n pʋʋsda barka ne sẽn maan neemã namb n kõdo tɩ d vʋɩ ne Wẽnnaam neemã wã, tɩ neemã kãseng be taoorɛ n yaa Wẽnnaam yʋlsg sẽn yaa arzẽna. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽna kõt dũni wã neemã la Wẽna kõt laasrã neemã. D sẽn pẽg Wẽnd n pʋʋsa bark loogr poorẽ, d kota Wẽnde t'a pʋʋs la a tɩlgɛ d nabiyaamã n yaa zug-soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, nabiyaam ning Wẽnd sẽn tʋm t'a yaa nebã fãa karen-saamba n na n kõ bãngrɛ sẽn yaa Wẽnnaam dĩinã bãngrɛ, la a leb n yaa nebã fãa baoonda n na n kẽng Wẽnnaam so-tɩrgã zugu sẽn yaa lislaamda dĩinã. Tɩ d kot Wẽnd n kõt nabiyaamã menga sallallahu alayhi wa sallam, la a zak rẽmb nins sẽn yɩ b sakdb la b yɩ mumin namba, la a sahaabsã fãa gilli sẽn yɩ rẽenem lislaamba n tũ Wẽnd la b sõnga dĩinã, la ned woo ned sẽn wa bãmba loogd poorẽ n dɩk bãmba vũunã la a tabend ne Wẽnnaam dĩinã tʋʋma hal n na n tall n kẽng dũni wã me vɩɩm tɛka. Rɩla a woto fãa loogd poorẽ yaa ne sũ-noogɔ la d na n pʋʋs watbã fãa gilli sẽn yaa lislaam rapa la lislaam pʋgse. D kota Wẽnnaam t'a naagd fãa n tɩlgɛ, la a naagd fãa gill n yolse, la a naagd fãa gill n maan barka, tɩ Wẽnnaam leb n kõda rũndã tɩ yaa sibr daare, tɩ yaa safara kiuug rasem naas daare, tɩ yaa nabiyaamã hijira yʋʋm 2043 yʋʋmdɛ n zemsd ne septembra kiuug rasem 11 l'an 2021, tɩ yaa daar sẽn yaa ra-kãsenga n kõ tõndo sẽgeneg tẽngã rũndã tɩ yaa dĩinã tʋʋm kãsenga la d seg taaba n sɩng ne hal yĩndaarẽ alkamisã n wa zaamẽ arzũma, tɩ yaa rũndã mosã sẽn yaa sibrã n na n yɩ tʋʋmdã baasg tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. Yɩla d pʋʋsda Wẽnd bark ne sẽn loogã, d pʋʋsd Wẽnd bark ned sẽn bɩ tʋʋm ning zugã, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna baas tʋʋmdã me ne laafɩ. D pʋʋsda Wẽnd barka tɩ Wẽnnaam maana neemã n kõdo tɩ d paam maasrɛ, kot Wẽnnaam tɩ d sẽn paam maasr ninga Wẽnna kɩta tall barka, Wẽnna kɩt tɩ d yãa a yõodã, Wẽnna sõngd fãa tɩ d pʋʋs Wẽnnaam barka ne a neemã namba fãa gilli. D leb n pʋʋsda tʋʋmdã yõgendb barka, la d leb n pʋʋsd zãma wã fãa gill barka ne b nidg pãnga. D miime tɩ yaa tʋʋm wankatɛ, la baa ne rɩ nebã me sẽn tar tolsem ne Wẽnnaam dĩinã la b leb n nong dĩinã, yaa sabab tɩ b sak n bas b tʋʋma n na n wa zĩndi n kelg dĩinã vẽenem la b bao dĩinã bãngrɛ. Yẽla d kot d soaba Wẽnde tɩ Wẽnna paasd fãa dĩinã pãnga, Wẽnna paasd fãa tabendgɔ Wẽnnaam dĩinã zugu, Wẽnna paasd vẽenem Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, Wẽnna sõngd fãa tɩ d gad Wẽnnaam dĩnã sɩd gadbɔ la pʋ-peelem gadbɔ, Wẽnna paasd fãa nidg pãng Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, tɩ d vʋɩɩm ne dĩinã n tʋg n baas ne dĩinã n tʋg n paama yaoodã Wẽnnaam nengẽ alkiyom daare. Yella sẽn tar tõkr mosã ne seminɛɛrã tʋʋma yaa tʋʋm baasdg mosã zug la d sẽn be woto wã, tɩ yẽ yaa bõe yaa sogsgɔ d mabiisã sẽn lagm n sogsɛ sẽn yaa Wẽnnaam dĩinã yɛla sãn da sẽn tar zu-loeesã pʋgẽ tɩ b rat n bao vẽenem. Yella wakat fãa me d tẽegda taaba ne yel-kãnga n wilgdẽ tɩ dĩinã sẽn yaa Wẽnnaam dĩinã lislaamda dĩinã baooda ne ned fãa. Zem t'a yaa raoa, maa t'a yaa paga. Lislaamda dĩin n baood ne tõndo tɩ rɩ neb sẽn na n baood vẽenem. Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ: fasalu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Rɩla yaa sagl Wẽnd sẽn sagle tɩ d sʋk dĩinã yɛla, tɩ fo soaba pa tar dĩinã yɛla vẽenem. Bʋs modg n sʋk Wẽnnaam sẽn kõb rɛmb bãngre tɩ yaa Wẽnnaam dĩinã bãngre. Rɩla gomda maana lislaamda dĩinã pʋgẽ pa segd ne lislam t'a tʋm ne lik ye, pa segd ne lislam t'a tʋm ne zɩɩlem ye. Wẽnnaam saglame tɩ f bao bãngre. Rɩla sogsgame, yẽ me yaa bãngrã baoob sora yembre tɩ d kot d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paasd fãa fasengo Wẽnnaam dĩinã zugu, tɩ bala Wẽnnaam dĩinã rata fasengo. Fo sã n fasme n wʋm dĩinã võore n yaool n na n tʋm, Wẽnd sã n sakɛ tʋʋmda zemsdame. Ned me sã n tʋm tɩ zemse t'a ania wã manegɛ, yẽ soab yel-sõmda pitame Wẽnnaam nengẽ. Rɩla d na n pa na n dɩk wankata woko tɩ sogsgame lagme me n wa, aywa, tɩ be taoor ka tɩ d mabiigã na n dɩk soosga yembre yembre. Wankata me la sẽn lebg koɛɛga la d na n dɩka sogsga yembre yembre. Wẽnnaam me sẽn wa n lʋms n kõ tɛka tɩ d sõs ne taaba n kõ taab vẽenemã zug, tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. Ila Wẽnnaam maan d segl sõngo d legsgã pʋgẽ, Wẽnnaam maan yãmb me segl sõngo d kelgrã pʋgẽ. La d na n kẽnga ne tʋʋmdã mosã. Naam, bisimilla. Donc tɩ bi sʋk benga pʋʋsg wɛɛngã na n nanga kẽ tɩ yã wã soaba sʋkdame tɩ yĩngã sakrame tɩ ned sẽn da paam ne limaamã tɩ la ka na n pa wa t'a na n yik n na n yao fo taa mi kẽer la bilgda sẽn da kõsg yẽnda ne limaamã, fo ta n kell n tɩ kẽer na maan fo limaam bɩ yẽ me sã n ya wa n sa tɩ tʋm leb yik n bids. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Sukr ning sẽn wa woto wã ya pʋʋsg yelle tɩ d mabiigã sʋkdame wala fo sẽn na n wa n dat n pʋʋs ne zãma, la fo tã me miki limaamã pʋʋsame n sa, la mikame tɩ ned n da wa, yẽ me wa ya yaoolo tɩ a pa paam rakaar namba fãa ye, tɩ limaamã sẽn ning salma, yẽ soabã yikame n na n pidsa pʋʋsgã, tɩ fo me wa ya yaoolo n taa mik yẽ soaba t'a yikame n na n pidsa pʋʋsgã. Yalla fo tõe n tika yẽ soab bɩ tɩ yẽ soab lebg fo limaam, fo me tik yẽ n pʋʋsɛ, yẽ me soab sa wa pʋʋsa pʋʋsgã n sa n ning sallem, tɩ fo me yik n pids pʋʋsgã. Yalla yẽ sakdame bɩ pa sakde? Sʋkra wa ya woto. Rɩla lekr sẽn be be, naam, see ne Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ yaa bũmb sẽn sakde. Sakdame tɩ ned sã n wa ta n tik limaam tɩ mikame tɩ yẽ me soab wa ya yaoolem tɩ boond tɩ masbuuk t'a wa yik n na n pidsa pʋʋsgã, tɩ fo wa yaoolem n wa mik yẽ soaba, fo tõe n tikka lame, fo tõe me n tikɛ tɩ pa sãamd pʋʋsga ye, pʋʋsgã yẽ manegdame, inchallah. La mikdame tɩ fo sẽn pa tika wã la sõma n yɩɩda, fo sẽn pa tika wã yẽ la sõma n yɩɩda. Bad yẽ me soaba, yẽ me wa ya yaoolem tɩ rakaar nam sãnda põsẽ tɩ yẽ yik n na n yao. Ila fo sã n wa yaoolem n taa mik yẽ soaba sẽn yɩɩd neere, ya fo menga pʋʋs toore, fo mem sɩng f pʋʋsga f toore. Maasã mikame tɩ yãmb me yaa zãma n wata yel ka be tɩ yãmb me yãk ned t'a yɩ yãmb limaam tɩ y pʋʋsɛ. Rẽ wa yẽ sak yẽ la sõma n yɩɩd kɔa. La sẽn yet tɩ sakdame wã bala dĩinã pʋgẽ dalil ka be sẽn gɩdgde, dalil ka be sẽn gɩdgdɛ fo tik masbuuk. Ned sẽn yaa masbuuk, fo tika soab n pʋʋsɛ, a pa sãamd pʋʋsga ye. Yaa woto n be lekrã pʋgẽ, inchallah, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd fasengo. Wallahu taala alam. Kɩɩb soaba yaa soaba sʋkdame tɩ bãmba limaamã alhamd pa sõma ye, la yẽnda paada zakẽ pʋʋs sakam yĩn wã la fajirba la yẽ pʋʋsbe woto alhamd pa sõma wã, yẽ tõe n ya wa farida zak wã yaool n kell la kaata yẽ fajira sẽn ya naafɩla n tog n dɩk yẽnda a nia wã n tong limaamã poorẽ n pʋʋs bɩ yẽnda sẽn ya naafɩla yẽnda yella n sao sõm bɩ? Aywa, bismillah arrahman arrahim. Woto me ya sʋkr sẽn leb ya pʋʋsg yelle. La yã wã soaba sʋkrã tɩ ya limaam, bãmba tara limaam la alhamda pa sõma ye. Limaam alhamda sãn pa sõma wã yĩnga, yẽ paada zakẽ n pʋʋsɛ pa woto n pʋʋs farila a zakẽ bɩ a roogẽ yaoolmã sẽn wa yi misrẽ wã naag limaamã n pʋʋsɛ pa ne yɩ tɩ yẽ paam n pʋʋsa rɩlla yɩ mos lebga wa naag bala tɩ yaa sẽn naag woto bal n pʋʋsdẽ limaam alhamda sãn pa sõma wã yĩnga tɩ yẽ. Naam. Wala yẽnda basa yẽnda kõm pʋʋsẽ yaa n dɩk naafɩl a nim sã be imam. Wala m dem tɩ wala farila sẽn tar naafɩl rakaara yiibã, yẽ rãngdame n pʋʋs farila a roogẽ wã. La yẽ sã n yi misrẽ wã mosã, yẽ naagda limaamã n pʋʋsɛ tɩ yẽ ania wã yaa naafɩla, wala rakatel fajira la yẽ sẽn pʋʋsdã tɩ yẽ rat n sʋk mosã n gese wa. Yẽ sẽn maan woto wã, tʋʋmda segdame bɩ pa segde, sʋkra wa yaa woto. Bon, yẽla lekr sẽn be zĩ-kãngã, d mabiigã sokr pʋgẽ pipi, yẽ yẽ tɩ limaamã alhamda pa sõma wã, wala gom-bãmba taaba yaa sẽn dat vẽenem, bala fo yet alhamda pa sõma. Bõ, yẽ pa bũmb sẽn yaa vẽeneg la kɩta mosã tɩ gom-bãmba taaba yaa bũmb sẽn dat bõe maag n meng sõma, bũmb ning sẽn dat vẽenem, bala yaa hukum fo yiisa bʋʋdɔ limaamã karengã zugu tɩ alhamda pa sõma ye. Rɩlla rata meng nanda fo meng sẽn tɩ alhamda pa sõma wã, bad ned sẽn tar bãngr n tõe n zuiis wa, ned sẽn tar bãngr n tõe n zuiisa to karen koa pa ne mosã bɩ la fo menga sã n mik fo menga bãngrã pa ta, fo na n zuiisa wãn to-to yãmb pa ne mosã bɩ. Rɩlla yẽ fãa rata ges koa la ãmba sã n mikame tɩ alhamda karengã sɩd pa sõma, a rɩlla lebga zo-loɛɛga, bala fãa la mi tɩ lislaamda dĩin pʋgẽ alhamda karengo pʋʋsg pʋgẽ a yaa rukun, yaa pʋʋsga zeng raoog tɩ sẽn tɩ zeng raoogɔ pa tara sẽn tõe n tɩp wa, bala zeng raoogã sã n pa manega pa tõe n tɩp ye. Rɩla pʋʋsg pa tõe n maneg abada tɩ alhamda kareng sã n pa sõma ye. Yaa woto n kɩt mosã tɩ limaangã baabẽ wa mosã pa sakdɛ lai-lai, pa sẽn pa sakd lai tɩ ned yɩ limam tɩ pa mi alhamd kareng sõma ye, pʋ sẽn pa sakd lai-lai pa ne mosã bɩ. Yaa rẽn kɩt mosã bala b sã n me n sʋgl sʋk kẽnsã taab mosã, tõnd me sʋkda d mense a alhamda karengã sã n sɩd pa sõma yaa la maana wãn t'a wa yaa limaam la sẽn pʋʋsd neb ninsã yaa bãmb ye alhaal yaa wãn to-to, parce que alhamd yaa sẽn ne dĩinã pʋgẽ yaa alhamd pa lislaamdã pa mi alhamdu yẽ la yel-solemda wɛ. Est ce que ned ne yaa pa yetɩ yaa limaam nand koe lislaam simple, est ce que lislaam simple tʋgame n pa mi alhamd la bad pa bũmb sẽn sakd meng lai-lai wɛ tɩ ned yaa lislaam bale baa t'a pa limaam wa pa mi alhamdu, a yã wã yaa yel-bedre, pa gom limaam kɔa yãmb pa ne mosã bɩ y la b sao sʋk n tɩ limaam alhamd pa sõma ye. Alhamd yaa yel-solemd hakɩɩka pa ne rɩk t'a mosã tɩ yaa sõng taaba tɩ yel-bãmba taabã a yaa sũ-sãang hal wʋsgo pa ne. Rẽnd la sã n mikame tɩ d mabiigã sẽn sʋkdã limaamã alhamda sɩd pa sõma ye, rẽnd la a poorẽ pʋʋsg pa segde. Yãmb bãng rɩ kɔa tɩ limam alhamd sã n pa sõma a poorẽ pʋʋsg pa segde pa ne. Rẽnd la mosã yẽ sẽn yet tɩ wala yẽ pʋʋsda a roogẽ wã n pʋʋs farila n yaool n wa naagb n pʋʋs tɩ yaa wa naafɩlã, yẽ me lebga tulli, bad sẽn ne dĩinã pʋgẽ rakatel fajira n dãngd n pʋʋsɛ, rakatel fajira yẽ n dãngd n pʋʋsɛ n yaool n maan wãna n yaool n pʋʋsɛ fajira menga. Rẽla yẽ pa tõe n pʋʋs farila yɛl mosã n wa yi n na n pʋʋs ne limaamã n dɩk n maan tɩ yaa naafɩle fo wa get mosã bɩ. Rẽla ratame n wilg bala bũmb ning sẽn be ne yẽ tɩ sã n mikame tɩ sɩd yaa alhaal kãnga tɩ wa n mikame tɩ yẽ me sã n na yẽ sã n pa naagb n pʋʋsɛ tõe wa waa ne zu-loeese. Rẽla wakat kãngã wã yẽ naagb n pʋʋsɛ yẽ tõeme bad yaa wã bad wakat ning zĩig sã n da n sɩd be be a tɩ sɩd yaa alhaal a remsgã meng sɩd yaa toogo, bad n gomda yaa sẽn mi koa tɩ zĩig ning sɩd yaa alhaal limaamã sɩd pa midɛ la pa tõeme n demsme pa ne mosã. Bad fo sã n yet fo na n dems fãa fo mengã n paamd yelle fo ba gete yella zĩ-bãmba taaba lebga yelle fo me n baood f menga sẽn rɩ mosã sakdame tɩ fo naagb n pʋʋsɛ yẽ mosã fo tõe maa tɩ fo rãng n pʋʋs farila fo roogẽ tɩ sã n mikame tɩ wankata tɛɛme wa maa tɩ fo tʋg naagb n pʋʋsɛ tɩ pʋʋsga bãmba sã n pʋʋs n sa mosã bɩ fo yao farila, fo yao farila rẽ mosã fo rãngdame n pʋʋs naafɩla fo roogẽ la f sã wa naagb n pʋʋsɛ tɩ sã n mik tɩ bãmb me pʋʋsgã zemsã ne wankatã fo tõeme n naagb n pʋʋsɛ tɩ yẽ poorẽ mosã bɩ fo maan wãna bɩ fo yik n yao farila mosã yẽ fãa yaa sẽn tõe n maane n paam yiib zĩig koa Wẽnnaam sak n loogr poore la sẽn yaa sõma n yɩɩd bale yaa maan t'a pʋ-peelem tɩ bad wãnda fãa yaa yaams wa n pʋʋsd n yɩlemdẽ wã yaa yaams tʋʋmdã wãnda d maan limaamã pʋ-peelem bal yaa tɩ yaa Wẽnnaam dĩin yelle me da wakat ninga yaa tõnd me sẽn zot taab nif-wʋsgã la sẽn mi n wat ne yɛla woto wã limaamã sẽn ya wa yẽ ned ning fãa fo yet fo yik neb taoor n goamda wɛ la fo tõeme n tʋg n yã limaamã wɛ tõeme n tʋg n yã limaamã yaa n maana pʋ-peelem. N daar bɩ Wẽnnaam kãndgɛ tɩ yẽ me yik n bao alhamda manegre tɩ tʋʋmda yɩ sõma tɩ yẽ tar nafa n yɩɩda maand woto wã. Fo na tõog n maand woto daar fãa na n yɩ toogɛ fo pa get mosã bɩ maan ne limamã pʋ-peelem bal yaa t'a manega alhamda karengẽ maa tɩ bao limamã to alhamd kareng sẽn yaa sõma t'a reeg taoorã tɩ d yɩ maanga pa naam pa buud yelle yaa dĩin yelle sẽn yaa dĩin yell n saoa bɩ zoe bɩ d bas nin-zoɛɛga ne taaba la d maneg Wẽnnaam dĩinã la wa tʋg n dɩk dĩnã wa yaa naam bale ned wa tʋg n yas taoora bal n yaool n pa taoor soaba la a tʋg n yãmb bal n be beene tɩ yãmb me naag bõn pʋgda mosã pʋg-kãngã yõod yaa bõe pa pʋgb sẽn tar yõod wɛ neb tũud Wẽnd n dat arzẽna na wa tʋg n pʋgɛ ned sẽn pa mi wẽnebo pa ne mosã bɩ wãnkat kãngã mosã yaa y fãa na naaga taab n halk la Wẽnna zãaga do ne halkrã Wẽnna sõngd fãa tɩ tẽeg tɩlga Wẽnna manegdɔ d dĩinã n kõdo naam. N pʋgdã yaa soaba sokdame tɩ ned sẽn na n paas sʋʋra alhamda zugu wala magrib rakaar a tãabã soaba maan safar rakaar a tãabo maan rakaar a naas maana a soaba woto a paasã n bii bɩ a maana woto. Bismillah arrahman arrahim. Wãnda le yaa sokr sẽn yaa pʋʋsg yelle yẽ sokrã wa fo sẽn na n pʋʋsde pʋʋsg ning sẽn yaa wa rakaar a tãab maa rakaar a naase mim tɩ raka rãmsã yiibã karenda alhamdu naane sʋʋra la raka yaoosã wala raka yaoosã mosã alhamdu yen ye la b karemda la yaa la fo sã n paas sʋʋra alhamda yen yen wã sẽn karemda fo sã n paas sʋʋra pʋʋsgã sãamdame bɩ manegdame sʋkra wa ya woto zugu lekr sẽn be be fo paas alhamdu raka yaoogẽ wã wala magrib raka tãab n soabã ma wa zafara lansara sãe fo raka yaoosã yiibã n yaa tãabã ne naasã fo paas sʋʋra be wa pa sãamd pʋʋsgẽ fo karem sʋʋra n paas alhamda a pa sãamd pʋʋsg ye yaa sẽn dat n wilg bala tɩ sʋʋra wa paasg be pa tɩla ye fo paas sʋʋra wa be pa tɩla ye kɔa la ka pa yet tɩ sʋʋra pa tõe n paas wa fo sʋʋra fo yem n paas sʋʋra la sẽn yaa sõma n yɩɩda yaa fo sẽn na n pʋʋsd f yembre fo sã n pʋʋsd f yembre fo woogenda pʋʋsga fo sẽn tõe tɛk wa la ãmba ned sẽn yaa limaam n be neb taoor n pʋʋsdẽ yel bãmba taabã basdame bad pa tɩla ye la wa wogl pʋʋsga wʋsgɔ tɩ wa namsd nebã ye yaa woto n la ãmba sʋʋra wa yẽ paasgɔ a pa sãamd pʋʋsga inchallah Wẽnnaam fasemd fãa gill naam. Yã soaba me sʋkdame tɩ yãmb sẽn na n be mingr pʋgẽ pʋʋsdẽ tɩ bʋrg wa maan mingrã pʋga namsd pʋʋsgã pa bɩ bõnda yɩ tɩ sõma na aywa naam. Yãmb bɩa mingrã pʋga tɩ bʋʋr wa maandẽ n tõe n wa nams yãmb pʋʋsgã pa bɩ yãmb tõe n wa yaɩsdẽ tɩ poorã menga tɩ ba yɛg n be be wakat kãngã fo keltame n kʋ sũurã n baas pʋʋsgã bɩ fo wãagda pʋʋsgã n ges yel-kãng yelle. Aywa bismillah arrahman arrahim. Wãnda me yaa le yaa pʋʋsg yel yaa wa yãmb sẽn na n pʋʋsdẽ tɩ boor maande tɩ boorã maanegã wa tar pãnga tɩ woto wã yãmb na n kell n bal n sãag ne pʋʋsgã bɩ tõeme n kao pʋʋsgã n ges boorã sẽn yaa bũmb ninga sʋkra pa ya woto bɩ tayeb la ned ning sẽn sʋkda wa yaa limaamã bɩ yaa poorẽ neda pa welg wa bala sã mikame tɩ yaa zãma la b pʋʋsd yaa neb wã la sẽn tik limaamã la yella yaa limaamã yell wa bad yãmb sẽn tik limaamã yaa boor sã n wa maandẽ sã n pa limaamã na n kao pʋʋsgã yãmb na kao pʋʋsgã bad ne tõe n kao pʋʋsgɔ tɩ yaa see fo meng yelle bad ne tõe n be limaam poorẽ pʋʋsdẽ tɩ yelle wa paam yẽ see yella paama fo meng yaa sã wa seka pʋʋsgã kaoob yaa fo tõe n kao pʋʋsgã wa la rɩ yaa fo meng yelle la wãnda sẽn yaa zãma wã yella mosã yel-kãngã bee ne limaamã rɩla boor sã n maandẽ boorã manegme tara alkadr wa pa boor sẽn maand fãa la yãmb na n kao pʋʋsg wa na n sãaga ne pʋʋsgã la ãmba sã wa mikame tɩ boorã maanegã tara pãnga n wa sek yãmb pa le be pʋʋsgẽ wã bad ãdem-bi yaa ãdem-bi bala wakat ninga yel ning tõe n maan fo yama meng yiki wakat kãngã pʋʋsgã meng na n ka wa toor wɛ bad yama sã n pa le be pʋʋsgẽ wã yaa pʋʋsg pa kao la sã wa tʋg n seka yel-kãngã mosã yel ka be tɩ b kao pʋʋsgã n ges boorã sẽn maanda sẽn yaa bũmb ning kɔa bad yaa pʋʋsg rat n yɩ yõgenego pʋʋsgã sẽn dat n yɩ yõgenegã yel sã n wa tʋg n wa t'a sek yel-bedre. N tõe n wa tʋg n yãgem yãmb yama, yãmb sẽn na n yidg pʋʋsga la sõma n paame n ges sẽn yaa bũmb ninga tɩ basem yam sã n wa paam mosã bɩ lebg n sɩng pʋʋsgã, parce yãmb sã n kao pʋʋsgã wãnkat kã yaa pʋʋsgã sãamame wã la sẽn yaa daoor n be be wã Wẽnnaam pa yõkd ye, bad ninsaal yaa ninsaala wa khuliqa al insanu min da'af. Wẽnnaam naana ninsaal t'a yaa valenga rɩkɩta mosã boola sã n wa yaa wʋsgɔ tɩ sekame tɩ yãmb yama wa n neg mam mosã y tõe n ka wa pʋʋsgã n bãng boola sẽn yaa bũmb ning boore sã n mikame tɩ pa yelle y tõe n lebg n sɩnga pʋʋsgã yaa Wẽnnaam sak loogr poore maa tɩ sã yaa yelme tɩ y maneg yellã tɩ yam wa gãande tɩ lebg n sɩng pʋʋsgã yaa yella yaa woto la ãmma sã n mikame tɩ boora pa sẽn sek woto bɩ lislaam sã n be pʋʋsgẽ bɩ a yama yõgd ne pʋʋsgã wala a yama yõgd ne pʋʋsgã t'a yama be pʋʋsgẽ wã koa tɩ pa wala boor woto bala n tõe t'a yama wẽnemsɛ maa t'a kao pʋʋsgã ye la Wẽnna sõngd fãa Wẽnna fasemdo naam. Alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Aw yãmb pa barka ba. Sokr na n leb paas pʋʋsgẽ wã yaa tɩ wa wʋʋra ne paasã yag ne n kõmde la baadi wã a yiibã fãa yik sã n paam fõ pʋʋs yɛngã pʋgã f maanda wãna. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Ket ya pʋʋsg yelle kabli la baadi sẽn na n paam fo pʋʋsg pʋgẽ wala fãa naaga taab bɩ kabli n paam fo tɩ baadi me le paam fo pipi ya fo kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ f laafɩ nanda tɩ d miyame tɩ kabli la baadi namsã wa paamd ned pʋʋsg pʋgẽ tɩ kabli paam fo tɩ baadi le paam fo tõem tɩ yɛla pa yõg n sõma ye wa ya yɛla n pa yõg n sõma Wẽnna yõgd d yɛla n kõdo aya Wẽnna kõd fãa basem yam pʋʋsgã pʋgẽ la yaa sẽn wilga ninsaal yẽ sɩd yaa yĩmd koa yella sã wa tʋg n yaa woto tɩ yaa pʋʋs yɛɛngã pʋgẽ wa pʋʋs yɛɛngã pʋgẽ fo yĩmã sẽn ta yĩmba yiibu maa fo yĩmã sẽn ta yĩmba tãabo wakat kãngã yembd sekame bala bad yĩmba sã wa tʋg n naag taab pʋʋsg pʋgẽ wilgame tɩ kable wa sekame wala fo sẽn maan kable wã n sekame bala pa be tɩ fo maan kable le bas n ning salem le maan baade pa woto ye baa tɩ yĩmba t'a yaa noor a yi baa tɩ yĩmba t'a yaa noor a tã fo basdame tɩ fo pʋʋsga baasgẽ wã fo maan tas yaa wã n maan qabla salam man sujuda yibu qabla salam la f ning sallem tɩ be saabe la f kos Wẽnnaam yaafa ne tudurã me sẽn paam fo pʋʋsgã pʋgẽ yaa woto bal n be be kɔa la ka ye wala sujudu sahw wa yaa pa maand n yɩlem wa sujudu sahw pa maand n yɩlem ye maanda vugr bala na Wẽnna fasemdo. Yãa soaba yaa bi pɔka n sokdã tɩ bãmb laka biiga la yaa n kẽer neoor wẽ ne logr poore bãmb kẽa fur yaa sɛrifur pʋga la biiga ne ning yẽ sẽn maan yoodem n paam biiga a soaba yẽ pa wa bao biiga kell n bɩ a yẽ nengẽ la yẽ rat n kell n soogã biiga n basa t'a be yẽ sɩda zakẽ na yel t'a paam wub sõng yẽ lislaam wubri bala yaa sã n kẽng ned ning ne bãmb sẽn ta paam zems taab pĩnd yã yoodem sora a pa na n paam wub sõng pʋga tɩ yẽ getẽ yẽ sẽn t'a tɩ soog biiga woto a sakdame bɩ pa sakda. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yaa wa paga sẽn na n yo tɩ Wẽnd boo tɩ wa yɩ biiga yood n biig koa pagã mosã la sẽn sokda yaa wa Wẽnnaam wa n sõnga lame t'a wa furi a furame sẽn yaa sãri furi la biig ning sẽn yaa yoodmã biiga mosã ne sẽn yetɩ tẽeg ratame n kell n tall biigã bala yẽ sã n bas biigã ne ba wã tõeme tɩ biigã wugrã pa na n yɩ sõma ye yẽ sokra mosã yaa la yẽ tõe n talla biigã bɩ pa woto naam lekr sẽn be zĩ-kãngã yẽ tõe n talla biigã yẽ sẽn yaa wall ne Wẽnnaam dĩnã pʋgẽ yẽ pa sek sokr wa bad mim tɩ biig sã n wa tɩ pa tũ ne fur sore yaa pagã n so biiga sẽn ne sẽre wa pʋgẽ wa biig sã n wa tɩ pa tũ ne fur sore yaa pagã n so biiga rɩla wãnkat kãngã yẽ sẽn sok tɩ yaa la yẽ soog biigã yẽ bal n so wa wala yẽ so koa sã n leb n gom wugrã wɛɛngẽ baa tɩ biig wayame t'a yaa yood n biiga bɩ bãng tɩ yel ka ne biiga yaa tɩ tɩ b ges biigã wubr yelle b ges biigã wubr yelle tẽemã wa yɩ sõma tɩ ba de biig sã n wa tɩ pa tũ ne fur sore yẽ me sã n paam wubr sẽn yaa sõma yẽ me yaa meng n neda yaa yẽ me sẽn tʋm la Wẽnnaam yaooda kae a yaa yood n biiga Wẽnnaam pa na n dɩkd n dogd biigã yaa sẽn yo wa soab la Wẽnnaam sokd ka Wẽnnaam pa na n sok biigã koa bad pa biigã n tʋm yoodmã wa rɩkɩtame tɩ yel ka ne biiga ye rɩla togame tɩ b wub biiga t'a wubra yɩ sõma. Rẽ mosã yaa pagã n na n tõog n wubɛ t'a wubra yɩ sõma. Leb n yaa ra wa me n na n tõog n wubɛ fõn dat n yaa bɩ wub biiga. Almuhim, yaa yãmb makme tɩ biiga somame tɩ b wub biigã tɩ yẽ me wa yɩ nen-sõngo tɩ Wẽnnaam sã n sake. La yẽ yem tɩ yẽ bee fur pʋgẽ wa. Yẽla yẽ sẽn be fur pʋgẽ mosã, yaa sã n mikame tɩ yẽ sẽn be ne sɩd ninga mosã tɩ yaa sãri wa furã mosã, yaa sɩda mosã n kõt sore wa. Bad pag sã n fur sɩd yaa tɩ pagã rãng n tara biiga, yaa sɩda mosã n kõt sore tɩ pagã tõe n tall biigã n wa. Bad pagã pa soa meng yaa wa, yaa sɩda mosã n zãadẽ. Yẽla sɩda sã n kõ sor t'a a wã ne biiga, yaa wakat kãngã sakdame, sakdame t'a wã ne biigã tɩ b sõng taab n wub biigã t'a yɩ sõma tɩ Wẽnd sã n sakɛ. Wẽnna fasemd fãa yelle naam. Sokr sẽn na n pʋʋl mosã, yã soaba yeelame tɩ yẽnda bao bi-pugl n na n furi la biigã ba rãmba rat n wõngã y biiga tɩ yẽ ba namba pa dĩin lɛmbe, yẽ rogdbã yiibã kɔa pa dĩin lɛmbe, tɩ b yaa yel tɩ b sã n dɩk biigã n kõ yẽnda, biigã tõe n wa paama zu-loeesã dĩinã wɛɛngã kɔ. Yaa tɩ sʋk n tara hake yel-kãngã zug bɩ la tʋʋm kãng zemsem bɩ? Aywa, bismillah arrahman arrahim. Wilgame tɩ yaa ned ning sẽn data biigã n furi la sẽn sokda wa. Yẽ yem tɩ yẽ bi-pugl n dat n furi bɩ yẽ yaa pag n dat n furi la pag ne pa rat n kõ yẽ biiga ye. La b tikame tɩ yẽ rogdbã yiibã pa tar dĩin ye. Yẽ bõe n be be? Aya, wilgame tɩ yẽ rogdbã yiibã pa tar dĩin ye. Yaa woto n kɩt mosã tɩ biiga bi-pugla neba yetɩ bãmb pa na n kõ yẽ biiga ye. Tɩ yẽ sokd mosã, yẽ la sẽn sokda mosã tɩ yalla wala bi-pugla nebã sẽn maana zemsame bɩ. Bɔn tõnd pa tõe n lek yã wã wa zemsa bɩ pa zemsa, tõnd pa tõe n lek, bala tõnd pa mi sẽn yaa to-to ye. Yaa mim tɩ fuur yell me rata gũusgu, bala fuur yelle a pa yel bil kɔa. Yãmb me sã n dat n dɩk y biig n kõ neda, a rɩlame tɩ yãmb me sɩd gũusi n la wa dɩk biigã n kõ tɩ wa tog n lebg yelle. Rɩla zĩ-kãngã mosã tõnd pa tõe n lek sʋk-kãngã ka tɩ b sẽn maana zemsame bɩ pa zemse, bala b dɩka dĩin yell n paas be. Dĩin yell sẽn wa n paasẽ me pa yel bil wa. Rɩla kɩta mosã yẽ sã wa sokd tõndo pagl yẽ sẽn data wa, yẽ sẽn dat pagl yẽ sẽn wa n sok. Tõnd yaool n pa so bi-pugla ye, tõnd pa so bi-puglã, tõnd me pa mi yella hakɩɩg sẽn yaa to-to. Tõnd sẽn na n lek yẽ bala yaa leba reem namb wa tɩ b wʋm taaba, tɩ b wʋm taaba tɩ yella yɩ vẽenega, tɩ rɩ bal la yella tɩɩm kɔa. La tõnd lekra pa tõe tɩ yẽ paam pagã wa, tõnd lekra pa tõe tɩ yẽ paam pagã ye. Wala yẽ la yẽ leb reem namb wã bal yaa tɩ b fasem taaba la b lek taab tʋʋm wa b sẽn yeta kɔa n dat b tõog n wʋm taaba. Bad sã n mikame tɩ yẽ mengã tara dĩin yaa, tɩ yaa yẽ rogdbã yiibã n pa tar dĩin yaa, yẽ me na n wilg yẽ sẽn na n zã pagã to-to wa. Bala wakat ning sɩd yaa problɛm wa. Fo tõeme yaa bi-ribla, fo mengã tara dĩinã la fo rogdbã yiibã pa tar dĩin ye, tɩ b kõ fo biigã la yaa la fo mengã soog fo meng la fo sẽn tar dĩin fo soya fo meng bɩ. Bad fãa la sẽn mi wala nina yaa wa zenne yẽ mengã rata dĩinã la a ket n be rogdbã yiibã nusẽ wɛ tɩ bãmba n wẽnda wɛ. Bãmba sẽn wẽnd fo wã, fo sã n paam paga, b na n naag fo ne pagã fãa n wẽne wɛ. Pa na wa lebg yelle, na wa lebga yelle wɛ. Tõe yame tɩ yaa rɩla biigã me neb get mosã n gũusdẽ wɛ. Yãmb pa get tɩ yɛla mosã bɩ yaa sẽn dat n wilg bala tõnd pa tõe n kẽ yã wã pʋgẽ ye, bala tõnd pa mi yella hakɩɩk ye. Bala sogsg sã n da n be be tɩ yaa yɛla sẽn dat vẽenem sõma, fo pa tõe n lɛkda woto, bala n pa mi yella hakɩɩk kɔa. Wala yɩ kɩtame tõnd sẽn ne bala yẽ me sã n leb reem nambẽ wã tɩ b wʋm taab sõma n fasem taaba, tõe tɩ Wẽnnaam sõng tɩ manegɛ. Wẽnnaam sã wa bũmb tɩ b pa na n wʋm taaba, bɩ yẽ me bao zĩiga to wɛ tɩ Wẽnnaam boyame pagba waooga, Wẽnnaam pa weoog zĩ-kãng kɔa. Ka wa sã n pa maneg yaa kos Wẽnnaam n bao zĩiga to tɩ Wẽnd sã n sakɛ manegdame. Wẽnna sõngd fãa naam. Donc yel-kãng yaa zu-lɛɛg sɩd be be tɩ village namba sõsg fãa gilli ya zẽnd nambã yembr yembr n fasem be zak. Naam. La bii wata baoolem tɩ yãmb mi t'a bag n fasem la yãmb pa kõta bii ye. Tɩ yã yãmb ned la yãmb pa kõta biiga, fo yaool n menga mi t'a menga pa sao menga ye. Fo ba ne. A pa reg la boeeme toor zakã poorẽ. Fo ba gete. Pagã tʋʋmã wɛɛngẽ maa pagã dĩinã menga la a loɛɛg meng gãd wɛɛngẽ. Yaa zu-loɛɛg woto bala naam. Amin. Na n pʋgl n yaa soab n sʋkrame tɩ maan kẽer n taar tɩ mania wala n pa yi, est yaa tɩ la tɩ b sʋk koom kẽer n tar kãngã zug bɩ? Aywa, bismillah arrahman arrahim. Sʋkra yaa bõe? Yaa genaab koom soob yelle wa rao ne pag sã n kẽ ne taaba la mani pa yi ye. La yaa la woto mani wã sẽn pa yi wã gẽnab kom soob n be be bɩ mani wã sẽn pa yi wã kom soob ka be sʋkrã yaa woto lekr sẽn be be rao ne pag sã n paam n kẽ ne taab n sa tɩ yã bõe bãna yiibã paam n sɩɩs taab n sa koom soob lebga tɩ lɛ wĩndgame tɩ rao ne pag sã n tõk taaba kẽed n taar wɛɛngẽ baa tɩ mani pa yi koom soob lebga tɩ lɛ ne raowã lebga tɩ lɛ ne pagã tɩ b so gɛnaab koom rɩla bũmb ning sẽn wat ne gɛnaab koom soobo yaa kẽed n taare rao ne pag sẽn na n kẽ ne taaba tɩ b yãnda yiibã tõk taaba yẽ wã koomã soob lebga tɩ lɛ zem tɩ mani yiame wo mani pa yi wo tõkrã sẽn paam n sa wã koomã soob lebga tɩ lɛ maa wala rao sẽn na maa pag sẽn gãand n zãmsɛ t'a mani yi bad sẽn zãmsg pʋgẽ mosã la mani wa yiib y tɩ lɛ mosã tɩ koom so wala fo sẽn mi n gãand n zãms tɩ f maana kẽed n taare sẽn zãmsg yaa mani sã n pa yi pa sood wɛ la ãmba zãmsg wã sẽn mani n yi la b sood koom donc welgr sẽn be zãmsg ne vẽenegã yaa woto kɔa wala sẽn sẽn gãand n zãmsɛ yẽ yaa mani sẽn na n yi la b sood koom la ãmba sẽn kẽed n taar sẽn yaa vẽenega baa tɩ mani pa yi koomã soob lebga tɩ lɛ wẽnna fasemdo. Yaa soaba sʋkame tɩ bãmba tʋʋmã patron a wa n kõ bãmba siga a ligdi tɩ b reeg siga a ligdi rɩɩbã ligda toore la a tɩ siga a ligdi pʋga woto wã yẽnda tõe n deega siga a ligdi pʋgẽ yẽ me tɩ maana n maan bɩ. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Ya wala tʋʋm bii sẽn tʋmd ne patron la patron wa n kõ bãmba ligdi tɩ b reeg tɩ siga a ligdi tɩ yẽ sʋkd n na n gese tɩ tɩ siga a ligdã yẽ tõe n deega bɩ pa tõe n deege bon lekr sẽn be ka bon yɛl n be be tɩ yaa wa me tɩ aada wã kɔa wala bad bãmb me sẽn yaa siga yũudbã yaa ya wa ra yũudbã me wa a tõe n kõ fo tɩ fo re tɩ f na bõe ra rãam maa bũmb ning woto tɩ yaa wa bãmb me sẽn minim n gomd kɔa peut-être tɩ lɛ tɩ f tʋg n da sigaar wa peut-être tɩ lɛ tɩ f tʋg n da rãam wa la yaa wa bãmb me sẽn minim kɔa yaa wa bãmb me sẽn minim n maande rɩla wala ligd kãngã fo reega pa gɩdge fo reegã a pa gɩdg kɔa bad fo pa na n deeg n tʋg n da sigaar wa fo me tõe me n deeg n maneg fo yell wa yẽ yet yaa sigaar ligd ka ye sigaar tara ligd la sigaar pa tar ligd wa wa ne mosã bɩ kɩta mosã tɩ yel bãmba taaba fo reegã tɩ sã n pa mikame tɩ yella to n be be sã n pa wa yella to n be be sã yaa wa yel-kãngã tɛka pa gɩdg fo ree la ãmba min baabel wara la yẽ pa nebã fãa wɛ pa nebã fãa n tõe rɩk wa bad yẽ yaa limaang yelle see fo limaangã tara pãnga tɩ fo sek n menga tar pãnga fo basdame la ree wala bilgri lislam sõmba me tar wa sek n menga la a tar bõe gũusgo alwara see yẽ soaba pa reegd kɔa bad sigaarã yʋʋra sẽn paam n naag be wã fo na n wilgame bala ay mam pa tar tõk n ne sigaare n pa rat sigaare n pa na n dee sigaar ligdi yãmb pa ne mosa bɩ la fo me limaangã sã n zemsa wa maam fo me deegdame tʋg n maneg pa tʋg n daa sigaar kae f na n tʋra ba yaa goor wɛ maa f tʋra fãnta n yũ wɛ yẽ pa são sigaarã wala yella yaa woto kɔa la ligdã pa sigaar ligd wɛ yẽ tɩ yaa sigaar ligdi a le tɩ yaa sigaar ligdi yaa wẽnnaam ligdi sẽn yaa halaalɛ la nebã n dɩkda mosã n wẽnemsɛ n tʋg n dɩk yoor sẽn pa sõma n ninga kɔa yɩl mosã fo rɛɛga tɩ fo ãn nia wã pa n na n deeg n tʋg n da sigaarɛ yẽ wã inchallah tɩ sã wa tʋg mikame tɩ tolsem n be be a pa gɩdg kɔa inchallah wẽnna fasemdo wẽnna sõngdo. Yaa soaba yeelame tɩ yẽ zãmsa tʋʋmda ned nengẽ wa bãng tʋʋmdã n paam tõog n dat lebg n paak tʋʋm kãng pʋgẽ la yaa tɩ n paaka patron zĩigã sayã la nebã yeelame tɩ woto yaa fãab la yaa tɩ n fã patron bala yaa tɩ n deega a kiliyẽmba yaa tɩ n gese sẽn wala dĩinã pʋgã woto pʋgẽ tɩ yaa fãab la yẽ dat n maan bɩ sak tʋ. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Y kelga sokra bɩ a yeem tɩ yẽ zãmsa tʋʋma wa nug tʋʋmdɛ min zeendo tayɛɛrẽndɔ sudiyɛrẽndɔ a zãmsa nug tʋʋmdɛ ne patron ha tɩ yẽ me wa bãnge yẽ sẽn wa n bãnga mosã yẽ me rat n paka tʋʋmda noorɛ yẽ rat n kell n yegl patron wã n pake la nebã yeel yẽ ad yẽ sã n maan woto yẽ na n deega patron wã kiliyãamba tɩ yẽ rat n wa sok n gese. La yaa la yẽ pak n yɛgla patron wã segdame bɩ pa segde yãmb pa ne yĩngã sʋk-kãngã yaa sẽn na waka yã pa sẽn na waka wɛ bad tõnd pa mi nin-zeemba d pa sud-yɛɛr namba d pa ta-yɛɛr namba yãmb pa ne yella mosã bɩ la rat n minigame yaa baa tɩ pa dĩinã fo n dɩk f yam n tags wɛ bad Wẽnnaam kõ ned fãa yam wɛ t'a rɩk n tʋm a zãmsa fo tʋʋmdã a pa maan fo neer sɩda bad ned sã n zãms fo tʋʋmd yaa lebga fo karen-saamb wɛ zem t'a dĩin karengo yaa dũni karengo ned sã n zãms fo bũmb yaa a lebga fo karen-saamba yella wãnkat kãngã ned me sẽn n waooga karen-saamba la d na n sʋka taab n ges wɛ fo pak zĩigã n yegl fo karen-saamba yaa karen-saamba waoogd bɩ bad fãa la mi tʋʋm sẽn yaa to-to ninga wɛ tʋʋm rẽmba ya yãms taab n be tʋʋm pʋgẽ wɛ yaa wags taab n be be wɛ fo sã n yɛgla yaa pa na wa yɩ yelle pa ne mosã bɩ me yam tagsã pʋgẽ menga pa yam tʋʋmd la woto wɛ bɩ ya zĩis n ka bɛ pa ne mosã bɩ fo me wa n zãmsame na n sõng f meng fo me n bao zĩig wɛ fo me sã n bao zĩiga to yaa Wẽnnaam meng tõe n sõnga fo n yɩɩd patron wã meng wɛ tɩ yell ka ba wɛ la fo sã n yegl patron wã n pak zĩiga tɩ Wẽnnaam wa bo tɩ fo nengẽ wã mar patron neng pa marsdẽ ye wakat kãngã mosã yãmb pa na n wʋm taab ye seitan me la sẽn yaa bɛ wala rɩlla yã wã ra pa sek meng bao sokd ka ye bala yaa bũmb ning tɩ pa sõma kɔa wala a pa sõma ye wala rɩlla sõma me n waoog taaba la d gũus taaba ned sã n maan f neere la yɩ sõm zɩt ye ned sã n maan f neere la yɩ sõm zɩt ye bad yã wã rat n wa yɩ sõm zɩɩlem mosã fo ba gete la Wẽnna zãagd fãa ne yel bãmba taaba la Wẽnna lokdo la zãagd ne a seitãana naam. Sagl kãngã nafa bala sõr wʋsg yaa dũniyã tɩ tʋʋmdã biiga yẽ lebg tʋʋmdã taoor soaba nebã mii yẽnda yẽ sã n leb kɛɛngã b yeelame tɩ patron kõta tʋʋm koam nins na zãmsdbã la yẽ me tʋʋmdã mosã b na n kẽnga beene. Yaa woto naam. Sʋk sẽn na n paase yã wa soaba yem tɩ yẽ yãa bõmb yaa kãgr sẽn kɛg yẽ pʋʋga tɩ sigrã sẽn wa n ta wa nebã wa yõ bõn sẽn kell bõng yembrã t'a gilgd beene sãam nebã tɩ yẽnd yõka n loe a pʋʋgã kell n gɛta bala la kaoosame bala yaa bõngã menga yaa bõn-yãanga n dog sẽn ta kaombã yooge la nebã yitame wat bãmb moona nebã wat n get bõngã la ned baa yẽnd sã pa kell n na be tɩ yẽ bõnga la yẽ zãad bõngã kaoosmã kɔ la yẽ menga pa mi a na n maana wãna seen wala bõngã ne kaombã woto. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Sukura yeelame tɩ yẽ yaa bõngã tɩ yaa bõn-yãang wɛ yẽ yaa ne a kaombã fãa bɩ yaa sẽn wa n dʋgɛ poorẽ yẽ neng la bõn-yãangã dog kɔmbã yoobe pa ne mosã bɩ la yẽ me sẽn yã bõngã yẽ me mooname n ba wa soaba hal n kell n pa yã bõngã soabe hal tɩ bõngã wa paam kɔmbã yoob yẽ nengẽ yẽ sʋkra mosã wala sãn ta wãnkat ka tɩ yẽ pa yẽ bõngã soab mosã yẽ maanda wãna sʋkra wa yaa woto bõe la lekr sẽn be be a tõeme n koos bõngã a tõe n koosa bõngã kɔmbã fãa tõeme n koose pa ne mosã bɩ yẽ sã n koose aywa a rɩkda ligda mosã tɩ b bao wa tʋʋmd sẽn yaa dĩinã tʋʋmdɛ maa tʋʋmd sẽn yaa wa manegre maa sẽn yaa sẽn na n dɩk n tʋg n sõng neb sẽn yaa tʋlsem dẽmba aywa tɩ yaa wa sãrg bad b sã n dɩk ligda bõnsã sã n koos bõnsã mosã ligd ning sẽn na n paama tõeme n dɩk n sõng Wẽnnaam dĩinã tõeme n dɩk n tʋg n sõng neb sẽn yaa tʋlsem dẽmba miskiimba pa ne mosã bɩ koms namba nimbãan rẽmba n sõng b koa maa tʋg n dɩk n maan tʋʋmd sẽn na n nafe pa ne mosã bɩ yẽ mosã fo m paama yiib zĩiga bad bõngã sẽn pa fo bõng n sa wã fo leb n pa yãag soab me yaa ye rɩlla dĩinã pʋgẽ ned sã n yã wa rũngã n bao soab n pa yã sor kõom mosã t'a tõe n koose a tõe n koosa rũngã n dɩk n maan tʋʋmdɛ sẽn na n yɩ bõe nafa tʋʋmd sẽn na n tall nafa tɩ yaa wa sãra mosã lebgda sãra tɩ yẽ me paama yel-sõmdɛ bõngã soab me paamda yel-sõmdɛ tɩ sã n mikame tɩ yẽ me ned sẽn sõm ne yel-sõmdɛ Wẽnnaam na yaa wa yẽ me yaa yel-sõmdɛ ne sẽn yaa yẽ bõngã kɔa yella yaa woto inchallah la ratame n wilg mosã tɩ yẽ sẽn yã bõngã tɛka tʋg n taa wa yʋʋmdɛ wala yẽ sã n zã bõngã tɩ tʋg n ta yʋʋmdɛ tɩ yẽ kell n pa yãag soab mosã la sor kõta tõe n maan woto la ãmba sã n nan pa ta yʋʋmdɛ a ket n moondame n baooda soaba la bõngã yẽ sẽn tõog n dog kõamba yoobã yẽ d mi tɩ yɩɩda yʋʋmdɛ. Rɩkɩta mosã tɩ sor be balame t'a koos bõnsã bõngã ne a koamba fãa sakdame t'a koosba baa t'a yẽ meng n na n da yẽ tõe n tara bõnsã tʋʋsem wɛ wa tʋʋm wɛɛngẽ wɛ yẽ mengã tõeme n da wɛ yãk ligdi tɩ b mag bõnsã ligdi tɩ sẽn yẽ n dat b fãa n tʋm ne yẽ mengã tõe n mag ligdã yãk ligdã mosã maan daooga wa sẽn yeelã tɩ lebg yẽ bõns mosã t'a tar n tʋmd ne yẽ wã yel ka be ye yẽ me sã n pa tar bõnsã tolsem a tõeme n tʋg n koos ne neb sẽn na n dɩk n tʋm ne tɩ b rɩk ligdã mosã n maan wa sẽn yeelã tɩ sã n yee woto inchallah yẽ me paamda yiib zĩiga la a paam yel-sõmde tɩ Wẽnnaam sã n sake Wẽnna fasemdo wa yẽ menga bɩ a yẽ menga sã n tara tolsem yel ka ba wa yẽ menga sã n yaa tolsem soab yaa tɩ yẽ rɩk bõngã yembr n koos n manega meng yɛl yaa inchallah yẽ sẽn tõog n zã bõngã yẽ hal t'a wa rog koamba yoobã yẽ me bɛɛ sẽn maan wã yẽ me bɛɛ sẽn nams kɔa wakat kãngã yel ka be tɩ yẽ me yãk wa bũmb n sõnga menga pa gɩdge sakdame inchallah naam. Yã soaba sokdame tɩ gʋʋlgã pʋga wala kĩinã wat n kʋʋsda b pɛgsa tɩ b sã n sɩng yẽgre na yɩ tɩ b ra wa yẽge maa b ra wa sãyg n menem yẽ sokd n gese kĩinã pɛgsã kʋʋsg woto wã a sakda lislaangã pʋgẽ bɩ pa sakda. Aywa bismillah arrahman arrahim wilgame tɩ yaa wala ned sẽn na n gʋʋnd kĩini la kĩinã sã n wa yãegɛ b kʋʋsda b pɛgsã sẽn na kɩ tɩ b la yɛge pa woto mosã bɩ sokra mosã yalla bo pɛgsa kʋʋsgã dĩinã pʋga a sakdã n bɩ a pa sakdɛ bõ lekr sẽn be be sẽn yaa ne kĩinã d miame tɩ bãmba yaa sẽn yekdɛ pa ne mosã bɩ rɩla b pɛgsa kʋʋsgɔ tɩ b la paam n yɩgɛ yẽ sakdame bad pɛgsã pa naag nemda ye pɛgsa pa naaga a nemda ye tɩ wa kʋʋsgã tõe n wa namsa ye pa namsda wala sẽn na n ta a nemda menga wa b sẽn mi yetẽ tɩ wala noosã sãnda b mi n kʋʋsda b na wã yẽ yaa nemda meng wa yẽ yaa yĩngã menga yẽ yaa namsgɔ wa bʋgɔ kĩinã bɩ la yaa kẽe nemda pʋg la mam n tɩ wa kõbda kae yẽ na lebga yeel mosã wa sã n kẽ nemda meng mosã yaa yẽ yaa namsgɔ wa yẽ yaa namsgdɛ sã n pa wa mikame t'a daoor ye wala sẽn yik tɩ bãmba tɩ b sẽn yẽgda yĩnga wala b sã n pa kʋs woto a yekdame wa bõ sã wa mikame tɩ yaa daoor yaa kõm sẽn yaa rũngã tɩ fo me gʋʋnda lame tolsem yĩnga tɩ fo sã n pa kʋʋga pɛgsã a na n wa yɩk n loogame fo yẽ lebga daoor yelle bad sẽn yaa halal rũngã tɩ yaa dĩinã me n kõ sore tɩ tõnd me tõeme n gʋʋlba tɩ yaa tõnd rɩɩbɔ la fo yẽn gʋl t'a wa yɩk n looge haya fo namsẽ yã rɩɩb laoog yã wakat kãngã mosã kʋʋsgã segdame tɩ sẽn yaa ne alhaal kãngã kɔa mam sẽn sʋgd mam n pa mi wɛ sã n mikame tɩ sã n pa kʋrgɛ wa sẽn yeelã a sɩd yɩkdame a yɩla lebga daoor mosã rɩla yẽ yaa ket n yaa wa a manegd bal wɛ wala fo sẽn na n kodga wa wɛ mi tɩ kodgra yaa zabdame wɛ la sẽn yaa rɩɩbã dĩinã n kõsa tɩ tõeme n kodge rɩla pɛgsa me wa yaa woto sã wa mikame tɩ yãmb sã n basba n pa kʋrg b pɛgsã b na n yɛg n loogame wakat kãngã mosã a dĩinã pʋgã pa gɩdg kɔa wala la ãmba tõnd sẽn gomda mosã yaa sẽn wat n miki tɩ wakat sãnda b mi n maan wãna b miyame n namsd rũmsã tɩ pa daroore wala pa daroor kɔa yẽ soaba mosã dĩinã pʋgã pa segde wala fo sẽn na n tʋg n pasd rũngã a yĩngã zĩig sãnda tɩ b ratame bal n maan wa sĩig t'a la wa menem ye yẽ na n ba yaa dĩinã pʋgã pa segd wa bad sã wa seka na n nams rũngã menga la yẽ pa segde la ãmba sã n wa yaa lebg daroora wa sẽn gom kĩinã zĩigẽ wã yẽ sẽn yaa daroor yellã inchallah Wẽnnaam dĩinã pʋga pa bũmb sẽn gɩdge Wẽnnaam fasemdo Wẽnnaam sõngdo naam. Tɩ na n yeelame tɩ noogã zĩigẽ wã yaa na n ning tagsd t'a bãng t'a zagl kʋʋda a noogã nabi keblengã noog kʋʋra woto la ãmba kãangã fo sã n pa kʋʋga pa na n bãnga gɛl la noogã nengẽ wã pa segd wa noogã nengẽ wã yaa fo kʋʋga a na kebleng bɩ yaa bõe wã la rɩ yaa noogã sẽn na n ket yõogã sẽn na n yẽ la fo bãng tɩ fo noog kae noogã b sã n zu noogã fo na n leb yãalam la. Yã soaba yẽ tara rog kẽnta. Naam. Yetɩ yẽ tõe n maan sẽn nebã yɛla wala baoog wɛɛngẽ maan yiis n tãdg a yɩ koomã n fayge maan yiis n tʋʋlmã wɛɛngẽ la tʋʋm kãng pʋga a tiisda ligd namba. D namba a hakɩɩka meng yaa belgr we fo menga sẽn pa maan hakɩɩka hakɩɩka menga yaa belgr wa fãa tʋ zem taaba naam wẽnna zãagd nee bale naam. Yã wã soaba sokdame tɩ b yetɩ b leem kũumã kalimatu shahada wã yaa kũumã sẽn wa rat n ki wa wakata yaa bãagã wakat bɩ yaa kũumã wat n ki tɩ b tʋka n leed yaoogmã wakat la leemsgã. Aywa yaa sokr n wala bɩ yem tɩ b leem kũ-nambã sasdo tɩ yẽ sokdẽ yaa wala neda sẽn wat n gãe a yõora bãaga la b na n lɛɛmsa sasda bɩ yaa sẽn wat n ki tɩ b tʋka mosã n na n tɩ solga la b na n lɛɛmsa sasda naam sokra wa yaa woto naam tõnd na n sʋkame n ges yaa sẽn wat n gãe a yõora bãaga la a tõe n deeg sasda n gom bɩ yaa sẽn wat n tʋka n na n solga la a tõe n deeg sasda n gom mit sɛɛbã sẽn wa n tʋka wa wa n ka tẽ a sã n deeg sasdã yãmb na yaase yãmb sã n tʋk kũum na n tɩ solgã n lɛɛmsa sasd t'a reege y na n yaasame bɩ y maan sẽn na yalsa wɛ sẽn na yalsa yaa sẽn wat n gãe bãaga ne bãaga tɩ yãmb wa nee tɩ wõnda wa yõorã na n deega wala wa ned sẽn na n gãe ne bãaga tɩ yãmb wa get ad neda bãaga alhaala a pa wõnd wa na n põsame ye yaa wãnkat la b sagn yãmb tɩ yãmb lɛɛmsa sasda tɩ sasda lemsgã maana yaa yaoolem koɛɛg yɩ sasda kɔa a yaoolem koɛɛga a sẽn na n yɩ dũniyã yaa yɩ sasda tɩ bade lislaamdã pʋgẽ ned sẽn yaa lislaamã tɩ Wẽnnaam sõng t'a baas ne sasdã yaa yẽ me tagmas sõngo yaa baas neer tagmas kɔa wala yaa rẽk tɩ b sagl mosã tɩ yãmb sã wa tʋg n zĩ ne bãada n wa nee tɩ bãaga alhaala wõnda wa soabã pa na n põs ye bɩ yãmb lɛɛmsa sasda t'a reege Wẽnnaam sõng loogr poore la ãmba yõorã sã n deeg n sa t'a lebg kũum sasd lemsg yõod yaa bõe mosã bade kiid yɛl sayame wa ned sã n kia a dũni yɛl fãa sayame ida mata bnu adama inqataa amalu yɩla wãnkat kãngã mosã sasda lemsg pa tar yõod yaa ye sasda lemsgo pa le tar yõodo a yõorã sẽn dee poorẽ ye yɩla dĩinã sẽn saglã a yõorã sẽn na n pa reeg yõorã sẽn na n pa reegã la b leesme sasda la ãmba yõorã sã n deeg n sa yãmb kos Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafa la a yolsɛ la Wẽnna tabenda zelemda a yaoogã pʋgẽ ne sɩda yẽ bal n be be ka ye ãmba sasd lemsg pa le be wãnkat kãngã yaa ye Wẽnna fasemdo. Bãmba sʋkrã yaa bãmb yã tɩ b maan bãmb nan tɩ bãad gãe tɩ b lɛɛmda saade la b yãtame tɩ b sãn tʋk kũumã n deer yaoogã b maanda kalimatu shahada wã kɔa bãmb pa mi yaa talkiin yẽnda la rẽnda yaa bõe. Sẽn maand boto yem tɩ b lemsda lame la pa tɩ b lemsda kũumã wɛ yaa bãmb me pa fasma dĩin yaa tɩ b yãagd kũumã ne tahlil maanego wa b sẽn me yã b sẽn me n tʋk kũum n maan tahlila yãagd kũumã n debd yaoogẽ wã pa ne mosã bɩ yã wã yaa bɩda wɛ tɩ kũum n maan tahlila yaa bɩda nabiyaam pa tʋm sahabg baa yen pa tʋm y sã n karem dĩinã gaf namba y kõ yẽ gaf baa yen tãa sẽn yeel yãmba tɩ y sã n tʋk kũum bɩ y maan tahlil y kõ yã zĩig baa yen tã yɩla yaa tʋʋmd sẽn wã ne pa tar tikr zĩig Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ Wẽnna fasemdo pʋs n pa rɩ me hadis meng la sẽn wa wa wɛ hadis meng wayame tɩ maan wãna tɩ nabiyaam gɩdgame sallallahu alayhi wa sallam nabiyaam gɩdgame tɩ la yãag kũum ne bʋʋr ye la yãag kũum ne bugum ye pa ne kũum pa yãagdɛ ne wala koɛɛg zẽkre baa tɩ ya tahlil la y maanda baa tɩ ya Qur'an la y karemda gɩdgame pa ne maa tɩ yãmb mok bugum n zãad bugum n yãagd kũum dĩinã gɩdga yel-kãnga neb yɛɛsd bũmb fo mok bugum n yãagd kũum bad pa sɩb sõng wɛ pa sɩb sõngo ne yãmb sẽn na n yãagd kũum ne bugum ye sã n pa wala sẽn mi ya wa lika wa b mina n solg ned wa yʋngo tɩ tar tolsem n dat n wa widg bugum tɩ nin paam n nee wã sã n pa wa rɩ kɔa la ãmb maa zãad bugum n yãagd kũum dĩinã gɩdgda maa yãmb kẽnd ne kũum la y maand bʋʋrɛ yẽ tɩ maand bʋʋrɛ yaa pa welg wɛ yaa tahlil la y maanda yaa alqur'an la y karemda yaa goam la y goamda sẽn wa n yaa soab fãa dĩinã pʋgẽ gɩdgame kũum yãagda sɩɩsɩ tɩ y kẽnda la y yãagd kũumã baa ned me sã n na n gom yaa tẽngr tẽngre. Pa ne pa zẽkd koɛɛge dĩnã sẽn sagl la woto wẽnna fasemdo. Yã soaba sokame tɩ ned n maan kaalem ne no-noel samde la ya bãagã sẽn yõk ramadaanã wakate la a tog n kell n maan kaalem t'a pa paam laafɩ sẽn na n yao ramadan samde woto wã bãmba sẽn yaa kũumã nebã bãmba tõe n maana wa bõe? Bismillah arrahman arrahim. Wa bãada ramadana wakat la bãagã paame t'a pa tõog n lo ye wẽnnaam boyame t'a kell n maan kaalem t'a pa tɩ ramadana samda tũ-yeelem no-loeera samd tũ-yeelem sokra mosã kiida neb maanda wãna a soaba sẽn maan kaalmã poorẽ tɩ samda bɩ a zuga sẽn yaa no-loeera samda lekr sẽn be be dĩinã pʋgẽ ramadana samd sã n tũ neda aywa yaa sõma t'a a fa rɩkdbã maa a sẽn bas neb ninsã tɩ b ket n vʋya bãmba n na n yao samda bãmba n sõmb n yao samda la samda yaoobo sẽn yaa ramadana no-loeer samda yaoobo a sẽn yɩɩd sõma yaa bõe yaa al itam yaa b rɩlgɛ n wala a sẽn yetɩ wa ned sã n pa tõe n loe noorɛ bɩ a yãk bõe fidya n dɩlg miskiina rɩla a soaba sẽn lebg kiidensã wã b rɩlgdame b na n gesa rasem sõor ninga sẽn pa loyã tɩ daar fãa yĩnga tɩ b yãk rɩɩbɔ n kõ miskiina ya kiugo fãa gilla pa tõog n loe tɩ ya rasem pis-tãabã rɩɩbɔ la b na n dɩk n dɩlg miskiinba rɩla rɩlg la la sõma n yɩɩda ne kiida sẽn na n tar wa ramadaana samda b soaba pa tar tõog sẽn na n dɩlgɛ b lotame b soaba pa tar tõog n na n dɩlgɛ b lota rasem pis-tãabã maa rasem ning sõore kiida sẽn pa tõog n loya bãmba mosã n na n pʋɩ taab rasem namba n loe maa ne yɛng bal n tõe n loya fãa almuhim yaa ne yɛng n na n loe y yaa neb ka tɛka tɩ na n dɩk rasem namba n pʋɩ taab n loe fãa sakdame yaa yãmb modgba tɩ rasmã sõor pidi tɩ loe n maana a nia tɩ yãmb neda sẽn maan kaalmã tɩ no-loeera samda be ne wã la y na n loe a yʋʋr yĩnga pa ne mosa bɩ la wẽnnaam deegdame wẽnnaam na n dɩka yel-sõmda n taas kiidã la a leb n kõ yãmb me yel-sõmdɛ ne yãmb me sẽn sõng n loya wẽnnaam kõ tɩ yaa yel-sõmdɛ yaa woto n be wẽnnaam diinã pʋgẽ wẽnnaam fasemdo loeesa bɩ naam yaa tɩlɛ tɩ kiida neb modg n loe bala ramadaana no-loeera yaa tɩlɛ baa wa mikame tɩ khilaf n be be bãngdbã nengẽ la ãmba a yaa tɩlɛ wã yẽ la koɛɛg sẽn tar pãnga yẽ la koɛɛg sẽn tar pãnga tɩ sã n mikame t'a basa neba a sã n basa neb n sa tɩ yaa awliya ul mayit bãmba n sõm n ges yel-kãngã yelle wa kiida kõmba maa kiida ba namba kiida kẽem namba kiida yapa a rogdba kɔa bãmba n sõm n ges yel-kãngã yelle tɩ tõog n maneg inchallah. Amin. Yã soaba sokame tɩ ned n yɛɛla paga tɩ fo ninga wẽnnaam ma wã ninga tɩ yẽ sukr n gese yã wã yaa bõe bʋʋd n bɩ soaba zugu tɩ wa rĩndãangã wɛɛngẽ. Aywa bismillah arrahman arrahim tɩ yaa ra wa n yɛɛla paga fo ninga ya wa mam ma wã ninga la yẽ sukd n na n gese rao yɛɛla pag woto yaa a bʋʋd yaa bõe wẽnnaam dĩinã pʋgẽ bon yekr sẽn be zĩ-kãngã ya yeelga alhaala wa a tika bõe n yeele b zaba taab t'a yeel woto bɩ bɩ yaa yẽ me sũur bal n noom bale t'a gesa pagba t'a pag be neere t'a ma me tar neere yaa sokr n be zĩ-kãngã bade bũmba fãa rata welgr wa pa ne mosa bɩ rɩla sã n mikame tɩ ya ra wa sũur n noom yaa t'a rat n pẽga pag yaa wakat kãngã wã yẽ dĩinã pʋgã pa yetɩ yaa yelle baa wa mikame tɩ pa neer kɔa pa neere tɩ rao na n dɩkda a pagã wõnesd ne a ma ye yẽ pa neere b ne mosa bɩ la ãmba sã n mikame tɩ pa zabre pa wa la sũ-yikri pa wa yell n be be kɔa ra wa bal sũur n noom ne a paga tɩ yẽ me rat n pẽga paga wakat kãngã wã yẽ dĩinã pʋga yell ka be la ãmba sã n mikame tɩ yaa wa zabre wala ra wa ne pagã zaba taaba t'a rat mosã harem pagã wɛ bad gom kãngã yaa wa sẽn na yɛl pagã tɩ mam sã n leb n kẽ ne fo yaa wa n ma bilgr kɔa sẽn ne mosã yaa yẽ lebga zɩhaar wɛ yẽ yaa zɩhaar wa ra wa sẽn na n zab ne tɩ mam sã n leb n ges fo ninga meng yaa wa n ma wã yẽ yaa zabr wɛ a sã n paam n yeel woto mosã pagã lebga haram ne ra wã ra wa sã n paam n yɛɛla pagã tɩ fo yaa wa mam ma fo sẽn yeel woto n sa wa yẽ lebga haram bad ned ma yaa haram ne wɛ rao ma yaa haram ne ra wã la fo sã n yeel fo pag tɩ fo yam lebga wa mam ma ay fo yella sãama wakat ka fo ne pagã lebga haram ne taaba. Sã n paag bõe, kafaara wã yãke kafaara wã me yaa fo sẽn na n loe noore ra wa sẽn yɛɛl woto wã ra wa na n loe noore kiuga yi n tõng taaba pa kaood baa daara yende kiuga yi rasem 15 la fo na n loe n tõng taaba fo sã n loe rasem 98 n kao 90 daare sãamam ila fo lebg n sɩng yaa a zero pa ne fo sã wa pa tõe n loe noorã mosã daar fãa miskin la fo na n delge miskin 90 miskin b 90 la fo na n delge n kõ miskin fãa rɩɩb sẽn na n sɛkɛ wa windig rɩɩbɔ bɩ a yʋng rɩɩbɔ pa ne yaa woto la fo maanda tɩ yɩ kafaara tɩ sor yaool n kõ foom fo pa tõe n lebg n zĩnd ne pagã sã n pa rɩ rao sã n yeela pag tɩ fo yaa mam ma fo yaa mam ma wakat kãngã sa yaa ninga wo n wa n yaa bũmb ning fãa pagã lebga haram ne fo yaa rẽ kɩt mosã tɩ yel bãmba taaba dĩinã rata ne tõnd tɩ d zãagd meng dĩinã baooda ne tõndo d zãagd meng ne d ma namba goama pa sõmb ne neda t'a wa tʋg n dɩkda n ma yelle n dat n dɩk n kẽesd goam pʋgẽ wote a tɩ m ma yell zɩsame kɔa ne fo wa tʋg n dɩkd fo ma yelle n kẽesd goam pʋgẽ woto bala tɩ fo sũur n yik n yĩng kɔa yaa ma wã n ka yam ma wã sã n be yam n wʋm gom-kãngã yĩnga fo ne ma wã na wʋm taaba yãmb pa gete yɩla wẽnna sõngdo wẽnna zãagd ne yel bãmba taaba naam. Tɩ zĩ haara yaa a nia kɔ a soaba sãn pa togl n dat tɩ haara ba a sã n wẽn sẽn ma wã ne a pagã yel taaba. Sã n mi yaa wa n yeela sã n mikame tɩ pa wala yell yaa pa wala a ratame n wilg tɩ pagã yaa haram ne yẽ pa yɩ tɩ zĩ-haar wa n pa yɩ tɩ zĩ-haar naam. Yaa wã soaba yeelame tɩ gom kiilaamba tɩ b ra kẽ taab n tara tãabã ned n tar yẽ samde la a pa yaood ne samde tɩ yẽ sũurã pa noome yẽ pa wãaga pa yĩngr sallame la yẽ sãn seg fãa sũurã pa noome ninga gãnemda ne yẽ sãn tagsd yelle sũurã sãamda ne pa noome woto wã yẽ me kẽesa wãagrã pʋg bɩ pa kẽes wãagrã pʋgẽ. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yaa wa ned ne mabiig ya lislaamba la a reega samde n pa yaood samda ye tɩ yẽ sã n segɛ yẽ sũurã pa noom ne la yẽ pa wãag n pa ningda sallem yẽ ningda la sallem la yaa sũurã bal n pa noom ne kɔa yaa tɩ sok n ges yã wã me kẽ wãagrã pʋgẽ bɩ bad mim tɩ dĩinã sagla tõndo tɩ lislaam pa sõm n wãaga mabii ye lislaam pa sõm n wãaga mabiiga n pa ningda sallem ye maa fo wãaga f mabiiga n pa kẽnda yɛl ye lislaam da gɩdga relle la wala yẽ sũurã sẽn pa noom ne wã yẽ me kẽ wãagrã pʋgẽ bɩ sʋkra wa ya woto bon lekr sẽn be be sũur yelle bad sũur yaa sẽn solg wɛ sũur yell yaa sẽn solge dĩinã sẽn gɩdga yaa sẽn vẽnega sẽn vẽnega la dĩinã sẽn gɩdga kɔa wa fo sẽn pa ningda sallema yẽ yaa vẽeneg wɛ la ãmba fo sã n ningda sallem yaa yẽ pa wãagre sẽn yaa sẽn be sũurẽ wã a yẽ wã yẽ pa tɩ pa yaa samd la a rɩɩla la al nong samd dɩta ned ba yẽ pa nong samd dɩt wa yɩla wakat kãngã fo me sã n modg tɩ teka sũurẽ wã yẽ menga fo maana neer wɛ wala fo sẽn modg tɩ teka sũurẽ wã ba tɩ sũurã pa noom nee wã yaa yẽ menga fo maana neere la ka samd dɩta a pa maan neer kɔa rɩkɩta mosã dĩinã me sagla tõndo tɩ d sã n dat tɩ d la wãag taaba bɩ d la tʋm wãagrã me tʋʋm wɛ tɩ dĩiname tɩ d la wãag taab ye la d rɩ taab sãma yĩngã sakda woto bɩ tɩ d la wãag taabã bɩ tɩ d rɩ taab sãm me wɛ dĩinã yetɩ d la wãag taaba dĩinã me yetɩ d la rɩ taab sãm me tɩ sã n pa rɩ wãagrã na wa baas n wãagã n bale rɩkɩta mosã tɩ samd dɩtã fo sũurã pa noom nee wã ned ka be t'a sũur noom ne samd dɩtɩ wala yella sẽn yaa sũur yell n pa yɩ yɩɩngã a yẽ wã yẽ pa kẽ wãagrã pʋgẽ inchallah wẽnna sõngd fãa. Yaa wã soaba yel tɩ dat n sok n gesame wala nebã zẽnã mi zib sõsã zĩig tɩ wa la b gom wala sud-dãmbã taaba neba wala b dĩin taasdba n ming mi wat ne goam sẽn pa zems ne nindaana. Sa wata yal sa. Naam, aywa tɩ wãna. B zĩ b zĩ sõsã zĩisẽ n gomde wala bɩda neb sẽn maand b wazoa rãmba n togsd bɩ zãmsã kɔ wakat ninga tõe n dɩk rẽ meng n maan b sõsg zĩig laade yaa tɩ ges kãng me kɩɩsda zʋgã bɩ. Naam, aywa, bismillah arrahman arrahim. Wala zẽn namba maa wa neb sẽn mi n zĩ wa coasgẽ n zĩ wa te yʋʋb zĩigẽ tɩ bãmb sõsga yaa gomd wa moẽmb sãnda goama n dɩkd maan tɩ yaa wa laadɔ. Bõ tɩ b rat n sõng wala yẽ me yaa bũmb sẽn sakd bɩ yaa bõe. N gomd b pa maan yɛla bala ma b gomda b bida yɛla ba maan togsdẽ. Naam. Yaa yẽ me lagma wɩdgã pʋgẽ maa b sãamd b yʋʋr bɩ. Naam. Bala bãmb mengã maan public la tɩ bãmb me zĩig tɩ rẽ la b goam. Naam, aywa, wilgame tɩ wala tʋg n zĩig wa cõsg nam zĩigẽ, tʋg n zĩig wala tɩ yũub zĩigẽ, n dɩkd wa moẽmb sãnda baa tɩ b yaa bɩda moẽmba, n dɩkd b yɛla n tar n gomda, n dɩkd gomd n maan laadɔ. Yẽ me naagda ne wala bõe wa ne wɩlsgɔ maa wa gomd neb goam tɩ pa seg tɩ b gom bɩ pa ne mosã bɩ lekr sẽn be zĩ-kãngã. Naam, pa segd wa, bala dĩinã ratame tɩ yãmb sã n na n gom bɩ yɩ manegre. Wa qulu linnasi husna, y sã n na n gom gomde bɩ gomda yɩ manegre, sẽn yaa wa vẽenem zĩigẽ yaa waazu zĩigẽ yaa gomd sẽn na n gom n kõ nebã vẽenem yaa. Naam, neb sã n maand yɛl tɩ pa sõma, tɩ yaa bɩd'a tʋʋma, maan tɩ yaa wẽn-kɩɩsg tʋʋma, tɩ yãmb dat n kõ nebã vẽenem n wĩnd tɩ tʋʋm kãngã woto wã, maa tʋʋm kãensã ne woto yaa bɩd'a, yʋʋm kãngã yaa wẽn-kɩɩsg tʋʋma. Naam, yẽ yaa vẽenem kɩsg wɛ la ãmba tʋg n zĩig bal n gomd gom zaal bale, n dɩkd moẽmb sãnda yʋɩ bal n wat tɩ bɩ n zĩig n maan laadɔ. Est ce yẽ tara yõod la? Yẽ pa tar yõod wɛ, a pa nafd yãmb mense, pa nafd ned baa yen tã. Yẽ mosã lebga laggo yaa gom zaal la rɩ kɔa. Gom zaalame a kʋɩsda sũuri, bad ãdem-biis sã n tʋg n zĩig n bal tɩ yaa neb goamba la a tee bal kɔa, pa ne mosã bɩ la fo mengã maana bõe. Bad yaa ka tʋʋm, yaa wã yaa ka tʋʋm goam alhaal la woto wɛ. Dĩin me sagenda tõndo tɩ d yɩ neb sẽn na n yɩ wɩk n meng rẽmba n tʋmd sẽn nafd kɔa. Ãdem-biis me sã n wɩka meng n tʋmd yaa a tara sek n gomd la wãnda yaa neb sẽn ka tʋʋm kɔa, neb sẽn ka tʋʋm n tʋg n zĩig cõsg nambẽ wã tee namb rʋgb zĩigẽ, tɩ bãmba sã n vẽe beoogã bãmba tʋʋm yaa goama, zamaana yɛla, moẽmb yɛla, aywa dĩinã yɛla, pa neb sẽn karemd n mi dĩinã, pa neb sẽn tar dũni tʋʋm n tʋmdẽ. Bõ bãmba rẽmb mosã yẽ pa manegr tʋʋm la re wã, yẽ pa manegr kɔa. Wala yella tõnd sã n be ka n kengd bãmba rẽmba tɩ b sẽn maanda yaa neere, yẽ pa zemse, pa maan neerde, bɩ yik n bao tʋʋma, bɩ yik n bao tʋʋma la b gom sẽn na n yɩ manegre la ãmba yã wã fãa ket yaa faoob wa, yaa naaga faoobã pʋga, fao yaarã yẽ pa tar yõod Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ ye, a pa nafd dũni me. Yella Wẽnnaam sõngdo tɩ d bas faoobã la goam sẽn ka yõodã, la d wɩkd meng ne tʋʋma, la d wɩkd meng ne goam sẽn yaa sõma, tɩ yẽla Wẽnnaam data. Wẽnnaam kãndgd fãa gilli. Yã soaba sokdame tɩ wa ned sẽn na n wa yãka waazũ maan saka pʋgã bala n gʋd kulg n basa a waazũ pa watɛ, a pa kelgda waazũ, a waazũ yõgeneg zĩigẽ a pa kolgde, tɩ a tɩ sʋk n yese wa yã soab me bʋʋdɔ lislaangã pʋgã. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Wa sak pʋgẽ, wa zũ-mor sẽn na n be sak pʋgẽ, tɩ ned yãka yam bala n pa wat waazũ mora waazu, b sã n na n yõgd waazu tɩ yaa mo-kãngã waazu, a kõn tagbe, a pa kẽesda toogo wa yõgenegã wɛɛngẽ ye, tɩ b wa ne sʋkrã n dat n sʋk n gese woto me alhaal yaa wãn to-to wa sogs bãmba taab yaa tõnd pa tõe n lek wã wɛ, tõnd pa mi sẽn yaa mor ninga, tõnd pa mi me yẽ me soaba sẽn bas n pa wat mora waazu wã la a pa naagda a toog ne mora yɛla yõgenegã yaa bõe yĩnga, bõe n be b ne taab sʋka. Tõnd pa tõe n lek yã wã, bad yã wã yaa yɛl sẽn yaa personnel, yaa yɛl sẽn welge yẽ soab mii ne mora sʋk sẽn yaa to-to, pa ne mosã yella yel bãmba taaba pa sʋkd zãma sʋk wɛ, bad pa zãma sʋkd la wã ye. Sã wala fo tõe n bao wa sã n mikame tɩ problɛm n be be yaa fo tõe n bao wala fo mosã tar basam yam ne mor ninga n tʋg n bao vẽenem beene ad maam ne mora zagla woto me tõnd ne taab sʋka tɩ mam wãagɛ b tõe n kõ fo lekr wɛ. Ne mosã yaa personnel yel kɔa, yel sẽn yaa fo meng yelle, pa tõe n dɩk wã sʋkd zãma sʋk woto. Bõ tõnd pa mi sẽn sɩng to-to, d pa mi sẽn yaa to-to n tõe n lek ye, la d kotame ba tɩ Wẽnna kẽes manegr kɔa, Wẽnna kẽes manegre yãmb ne taab sʋka, tõnd pa mi sẽn yaa mor ning la, d pa mi fo sẽn yaa ned ning la d kota Wẽnnaam ba tɩ Wẽnna kẽes manegre, tɩ manegrã sã n kẽ yaa yẽ la Wẽnnaam dat kɔa. Wẽnna kẽes manegre ne taab sʋka la Wẽnna zãagd ne sheitãana. Naam. Yã soaba yem tɩ neb n be be n get ãdsa tõe n nak n ges ãdsa woto tɩ sẽoogã ta yɛlɛ, maa b nak n ges ãdsa yeta tɩ sẽoogã yaool n nan pa ta ye, wakatã pa ta ye, yaa tɩ sʋk n ges b get ãdsa woto n kõt sẽoogã taaba ne pa ta wa vẽenemã a bũmb sẽn yaa bãngr tɩ me be n sak lislaangã poore. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yẽ sʋkdame tɩ neb n be be n tõe n nak n ges wãdgã a yetɩ sẽoogã taame. Maa t'a get a yetɩ sẽoogã na n pa ta ye tɩ b rat n sok n gese wa ges bãmba taabã mosã yẽ me sakdame bɩ yala neb n be b n tar bãngr n tõe n ges wãdg woto bala yetɩ sẽoog taam bɩ yẽ pa tõe tɩ yaa wa neb me sẽn get wãd sẽn yet tɩ aywa fo yaa zu-noog soaba maa fo yaa woto soaba yaa wa ges kãngã buud bɩ pa ges kãngã buudu pa ne mosã bɩ rɩkɩta mosã tɩ lekr sẽn be ka bãng tɩ wãdsã gesgã yaa alhaala yiib b bãngdbã sẽn yeelã pa ne mosã bɩ tɩ yaa bõe bad wãdsã meng yaa bãngr wɛ bad Wẽnnaam sẽn naan wãdsã yaa bõe yaa wilgame tɩ yaa hikma n be wãdsã naaneg pʋgẽ tɩ Wẽnnaam gom alqur'aanã pʋgẽ wa bãngdbã sẽn mi n kõt vẽenemã kɔa t'a pipi yaa bõe Wẽnnaam naana wãdsã zinatan lissama Wẽnnaam naana wãdsã t'a yɩ saasã nagsgo wa y fãa sẽn ne tɩ yʋngã sã n ket tɩ wãdsã yi yaa saasã nagsgo fo me sã n nak n gese fo neeme tɩ pĩnda tɩ yaa ra sãnde yẽ yaa Wẽnnaam sẽn na n wilga tõogo la Wẽnnaam wilga naam yẽ yaa wãdsã naanegã a sababa yembr la woto sẽn paasd yiib n soaba Wẽnnaam naana wãdsã rujuman lishayatin n na n lob seitãamba tɩ bala seitãamba sẽn yaa zĩn namba b rʋʋd n kẽngda yĩngrã dat n kelg goam sẽn be saasẽ wã tɩ Wẽnnaam tʋmd wãdsã tɩ lobdba tɩ yaa wala misil namba sẽn na n lobba fa ne mosã tɩ b la paam n kelge saas n goama ye yẽ wã me yaa wãdsã naanego sababa yiib n soaba sabab sẽn paas tãab mosã wa alamatin yahtadi biha nnas Wẽnnaam leb n naana wãdsã tɩ yaa tagmas namba ãdem-biisã sẽn tar n kãndgde t'a maana mosã bãngd wãnkat namba la bãngd soaya kɩta mosã tɩ wãdsã yaa bãngr sẽn tõe n sõng ãdem-biiga t'a bãng babgo ka yaa nug-goabg wɛɛngẽ ka yaa nug-rɩtg wɛɛngẽ ka yaa nin-taoorɛ ka yaa nin-poorẽ wãdsã sõngda fo tɩ f bãngre wɛ la leb n bãng wãnkat namba bad wãdsã tara wãnkat namba n pukdẽ wɛ wa sẽoog wankatɛ sɩ-palg wankatɛ waood wankatɛ tara wãds kɔa neb me tõe n be be mi tɩ wãd kãngã sã n wa puki yaa sẽoogo wãd kãngã sã n wa puki yaa sɩ-palgo wãd kãngã sã n wa puki yaa woto yẽ yaa bãngre sẽn bãng kãngã budu dĩinã pa gɩdg yẽ wɛ dĩinã pa gɩdg yaa wa bilgr yaa wala fo sã n wa yik fagir wãnkat yaa tɩ wĩntoogã puki wet haya wĩntoogã sẽn pukda wĩntoog wa yaa yẽ wã yaa yella wĩntoog sɩd wa yame wɛ bad wĩntoog sã n puk bala wĩndg wa yame wɛ wĩntoogã sã n wa lʋɩ yaa yʋng pa wa yʋng wa yame wɛ a yel kãngã yaa woto kɔa wãdsã me n be be wãdsã be be t'a pa pukd sã n pa wankatɛ pa ne mosã bɩ wãnkat kãngã sã n tala wãdgã pukda rɩkɩta mosã tɩ sẽn ges kãngã buudu yel ka be wala sẽn wa ges kãngã buudu a gesã wãdgã yetɩ a wãd kãngã sẽn puk woto wã sẽoogã wãnkat taam yẽ yaa wẽnd n maan wɛ pa yẽ yeel wɛ yẽ yaa wẽnd n maane maa sẽoogã na n pa ta ye bala wãd kãngã woto wã na n pa puk ye yẽ fãa yẽ yaa wãnkata tag wala calendrier wã wɛ yaa wa calendrier wã yãmb me sẽn tar n geend gɛɛla wɛ yaa wãdsa wɛ yẽ tɩ yaa wãdsa bãngre yaa wãdsa bãngre yaa ilmul falaka wɛ la b sẽn tikdi n kõt bõe n kõt wa calendrier wã leb n yaa wala bõe bõnda bõe météo wã wɛ n kõt wala tʋʋlga taya woto maasmã taya woto yel bãmba taaba wɛ yaa bãngr kɔa maa tɩ miil yãmba tɩ rõnda sẽoogã saagã na n talla pãnga yaa bãngr tɩ bãmb me tik n yetẽ kɔa baa wa mikame tɩ pa tõe n yɩ juste wãnkat fãa ye la yaa wa bãngr kɔa yãmb pa ne mosã bɩ rɩ yel bãmba taaba dĩinã pa gɩdg yel bãmba ye la dĩinã sẽn gɩdga soaba mosã la ilmu naam yani ilmu nujum ning sẽn gɩdga wɛ bõe mosã bɩ yẽ mosã la ilmu ta'sir wa ilmu tasyir ilmu ta'sira mosã yãmb sẽn na n loe loɛɛga tɩ wãdsa tara tõk ne ãdem-biisã paango la ãdem-biisã kongre bad neb n loe tɩ ned sã n fãa tara wãdga ned fãa tara a wãdga pa na mosã bɩ nina wãdga yaa bõe bugum nina wãdga yaa koom nina wãdga yaa woto woto tɩ neb me dɩk yẽ maan b nus tʋʋma yetɩ bãmba la wãdsa moẽmba n tõe n yel fo tɩ fo wãdga yaa woto la b tõe meng wa yel fo tɩ fo wãdga rẽgmame la b wa pek wãdga t'a yɩ poe-poe tɩ fo mengã yɩ poe-poe la b reeg bũmb fo nengẽ wɛ pa pekd zaalem wɛ yã pa ne mosã bɩ la al kõ fo wãd kãngã pa ne mosã bɩ rɩla ya tõnd n kõ taab wãds kãmb mosã ka ye pa wẽnd n kõd la bad Wẽnnaam pa yel zĩig baa yen t'a tɩ ned fãa tara wãdg ye neb yaam pa yel zĩig baa yen tã tɩ ned fãa tara wãdg ye Wẽnnaam naana a wãdsã ne a meng tõogo la a wilg a sẽn naan wãdsã bũmb ning yĩnga rɩla yetɩ ned fãa tara wãdga mosã yẽ ãdem-biisã n wãdg n wãne n bãng wala sɩ-palg la waood wãnkat la sẽoog wãnkat n welge. N pa pʋd yembr tɩ Mohamad a pa maan neere, hadis sẽn maneg pa wa ye. Hadisa wa tʋg n wame pa sẽn maneg ye. Bala yãmb fãa la sẽn mi tɩ moyen bagaf namba sãnda pʋgẽ, hadis tɩ me wa tɩ pa hadis sẽn maneg tɩ neb sãnda tõe n dɩk n maan wa tikri la pa hadis sẽn maneg wa. La dĩinã pʋgẽ b sagenda tõndo tɩ d gad hadis sẽn manegã la ãmba hadis sã n pa manegɛ, pa na n dɩk rẽ n tʋʋm ye, pa ne mosã be. Rɩla hadis sẽn maneg pa wa sẽn yeele tɩ ned sã n dog kom-dibli a tã n pa pʋd yembr tɩ Mohamad a pa maan neere, la yẽ pa hadis sẽn maneg ye. La ka lislaam la dĩin pʋgẽ yʋya waoogã, yʋya waoogame. Mohamad yaa yʋʋrɛ tɩ ya nabiyaamã yʋʋrɛ salallahu alayhi wasallam. La pe tɩ yaa tɩlɛ wa, pe tɩ yaa tɩlɛ tɩ ned pʋda bii tɩ Mohamadi. F rat tɩ pʋd tɩ Mohamad, f rat tɩ pʋd yʋya taaba sẽn pa Mohamad, ya fo me yam yãkr kɔa wala ya fo me yam yãkrɛ tɩ fo me yãk n tʋm. Yaa rẽn kɩ tɩ mosã tɩ zĩis n be be tɩ yãmb da tõe yẽ lislaamb kõbgɔ tɩ ya wa hadis bãmba taaba. Hadis bãmba taaba yɩ ya sabab mosã tɩ bãmba sẽn dog bii fãa yaa Mohamad, pa ne mosã bɩ tɩ wa tʋg n paasd mosã: Mohamad awal, Mohamad sani, Mohamad salis, Mohamad rabi, Mohamad khamis, Mohamad sadis, n paasd limor namb kɔa. Bad yẽ bii fãa yaa Mohamad, paasda limor mosã: Mohamad rã yẽnga, Mohamad yiib n soaba, Mohamad tãab n soaba, Mohamad naas n soaba, n teesde. Yaa hadis bãmba taaba wa tɩ yẽ fasmãmba tɩ biigã sã n pa Mohamad bala yaa wa pa yʋʋre. Yãmb pa ne mosã bɩ? Wala yaa rẽ kɩ tɩ baa laarb namb wã, bãmba sãn yẽ tɩ ninsabl sã bada Nigéria wɛ, yʋ bãmba bee Nigéria, Mohamad awal, Mohamad sani, Mohamad bõe woto wã a waoogã beene kɔa kɩtame tɩ laarb nambã sãn tɩ sãm tɩ ninsablg fãa yaa Mohamad namba. Bãmb sãm tɩ Mohamad, ninsablg fãa yaa Mohamad bãmb nengẽ. Sãn pa moa bãmb me sẽn fasem, bãmb me sẽn wat tõnd zamaana ka n wat tɩ yẽ tɩ bãmb da gadãmba tɩ ninsabsã pʋta b kõmba ba tɩ Mohamad, tɩ b sẽn yaa ninsablga Mohamad pa ba ne mosa bɩ mik yaool n pa woto wɛ. Kɩta mosã tɩ yaa sẽn pa fasem ka hadis sẽn manegɛ ka yel-kãngã zuge. Wala rɩla yʋya wɛɛngẽ ned pʋta a biiga yʋʋl ning sẽn ta yẽ yam tɩ yʋʋra yẽ yaa yʋ-sõng bal kɔa. Wala yʋya me la sẽn waooga la yaa woto me Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Yẽla Wẽnna fasemdɔ Wẽnna tɩ d paam vẽa tʋʋmda pagba yõgeneg mosã la b na n kẽ inchallah. Yẽla Wẽnna baas n kõdo ne laafɩ la sũ-noogo. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.